Har an dud en deus soñjo a-ziàr petra eo ur morlaer ag an driwec'hvet kantved e Raraib. Gi o doe ur argouet, ur perroquet, un teñzol de Jura d'ar un enezenn, hag e veze graet jeté per zo anvet e galleg supplice de la planche. Cheteu dre vras. Mes petra zo gwir 'ba ar cheudenn-se kaset diàr ar sinema? Gram ur poent. Ur morlaer o laboura aveiton e-unan hep rantañ kont d'ur stad bennak. Ha ne faota ket klar re bell jeti. Buhez ur morlaer ar Araib zo tamm pe damm ur mem hani èl n'eus forzh peseurt martolod bar prentad-se. De lâret eo ur vuhez diaes. Ne vez ket muioc'h ar vorleron setu roched pe ur argoued aveit ur vartoloded klasel da skouer. Gi o glaske chom bev ha non pas gober un abordaj lan a feulster. Re zañjerus e vize bet. Klarerien spontailh bagañ ur varc'hadourion aveit o lakaat d'en em zaskorañ peurliesañ. Ha klarerien tagañ bagañ bihan evel-just, pandet gwir o doe ur vorleron bagañ bihan ivez. Kalz evedusoc'h pe veze ret mont kuit fonnapl. Ha kavout ur rouf leun a perioù e vize bet dreist-ordinal bar bagoù-se. Dan e yaou e veze kavet jeté kentoc'h. Gi e traoù e l'air hag a bep seurt. 5, butum, kouet, danne, pe lonet mem. El marmousset ha perrokidi, pan e gwir e oen d'or ur riz e broioù Europa en triwec'hvet kantvet. Men ma me ferroket. Men ma me ferroket. Dwered e veze rar un traoù de adwerourion ha jet un argant gouniet e oe posubl deue peyain un akipaj. Faotain ur radañ lagad ur gorj ar un dra milvrudet bremañ, per zo anvet e galleg le supplice de la planche. E gwirionez ne cheu roud ar bet hag an drasen. Mez ne dalvat chet ne oe cheu trasorse. Ah nann, un dra gwaror oe reveme. Ur supplice de la cale e vez lâret e galleg. Ur pal e oe stagañ unan bennak d'ur ur wern jet ur gordenn ha teurel anezhañ ban deur. Mar a oer beket ur marv. Peber plijadur. Mez un drasen e veze implijet jet un arme eo ha pas jet ur vorleron hepchen. Perak e vez kredet jet un dud chemen a draoù faos a zevout ur vorleron. Ur reskont zo simpl a-walc'h. Tout un drasen eus a hag ur liour milvrudet enez un teñzor skrivet jet Robert Louis Stevenson. An bannet e oe bet e 98 hag en deus graet berr abominabl. Hag abar e vez mesklet traoù ha tudennoù gwir, jet traoù ha tudennoù faltaziet penn-da-benn. Ha graet e oe bet eul taolennoù livet jet arzourion èl Howard Pyle. Traoù brav, met lan a soñjo faos abar. Hag ur filmo de eul o doe chemeret ur patrom se. Modral i eus un dra gwir memes tra. Ur Jolly Roger, bagnel ur vorleron. Un dra seun zo sur. Ni war, ne oe chebe implijet jet rar ur vorleron. Ha implijet e oe bet ba ur prentat resis. Hag ur bochat tresadennoù dishañval oe reve ur morlaer. Hag eue... Oh, pa oe zain ur an amañ.